Selam arkadaşlar, ben Handan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir benimle hazırlan videosu çekmek istedim. Görüyorsunuz zaten saçlarım falan yapılmış değil, makyaj yok. Tamamen bugün birlikte hazırlanacağız. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi benim normalde saçlarım kıvırcık. Yani burada şimdi arkada ben aynadan da bakıyorum da arada. Şimdi böyle çok belli değil. Şöyle bununla ilgili de şunu paylaşmak istiyorum. Şimdi ben saçlarımı yıkadıktan sonra hani bu şampuanda vesaire bunları sonradan bahsederim başka bir videoda daha detaylı. Yıkadıktan sonra önce bayağı nemini çekmesini bekliyorum. Ondan sonra kuruturken hafif tarayarak kurutuyorum. Böylelikle saçlarım daha böyle dingin oluyor. Ve daha çabuk düzleştirebiliyorum. Ve öyle iyi düzleştiriyorum ki benim saçlarımı düz sanıyorlar. Halbuki sadece pres yapıyorum. Ondan sonra ve saçlarımı yıkadığım gün pres yapmıyorum ben. Çünkü kıvırcık saçların şöyle bir dezavantajı var. Ufacık bir nem, ondan sonra nasıl söyleyeyim, küçücük böyle kafanız içerisinde bir terleme dahi olsa hemen saçlarınız direkt kabarır. Yani ben çok başıma geldiği için çok biliyorum. O yüzden ben yıkadıktan bir gün sonra, yani çünkü yıkıyorum işte kuruluyorum vesaire, bir gün sonra daha iyi nemini falan tamamen aldığı için, o ne bileyim nem hissi tamamen gittiği için bir gün sonra daha iyi oluyor. Size de bunu tavsiye ederim. Ve en önemlisi bu yeni aldığım bir ürün. John Frieda'nın saç pürüzsüzleştirici bakım yağı. İşte zaten yazıyor, besleyici ve pürüzsüzleştirici argan bakım yağı çok iyi ya. Ben günde yani bir pompa sürüyorum. Bu yoğun saçlara inanılmaz yumuşak ve güzel yapıyor. Dilerseniz hemen başlayalım. Makinamda benim Arçelik'in Professional Line saç düzleştiricisi. Ben buna pres diyorum çünkü ben Kıbrıs'ta yaşayıp büyüdüğüm için orada pres denildiğinden, burada da bazen böyle yeni makine falan aradığımda ya da işte biri saçlarımla ilgili bir şey sorduğunda presli dediğimde pres ne demek diyorlar. Yani sonra diyorum saç düzleştirici falan. Öyle. Ben bu makineden çok memnunum çünkü bu iki başlığı var. Bunlar buradan çıkıyor böyle. Ve saçınıza doğal dalgada yapabiliyorsunuz. Zaten birçok böyle ince uçlu preslerle bunu yapabiliyorsunuz. Bu mümkün. Şimdi hemen başlayacağım. Siz de göreceksiniz nasıl düzleştirdiğimi. Şimdi önce bir lastik tokayı bol bir şekilde geçireceğim. Ben önden başlıyorum. Küçük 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 bu önden arkaya doğru devam edeceğiz. Hadi başlayalım.
arkadaşlar, son küçük bir parça kaldı. Şimdi onu da yapıp bitireceğim. Çok yoruyor beni. Hepsini şey yapayım. Arkaya atayım. Görüyorsunuz değil mi böyle bir anda nasıl düştü? İpek gibi. Arkadaki aynadan bakıyorum da. O yüzden. Nasıl göründüğüne falan. Ay kaşındım. Evet, gayet iyi yani. Şimdi şunu ayırayım da. Mesela benim ablam da o önceden hep saçlarına kıvırcık kullanırdı. İşte ben derdim ya pres yapsana çok güzel olur falan. Saçları uzundu. Sarıydı böyle. Sarı tonlarında. O hep derdi ki yok yok işte ben yapmam, asla yapmam. Ondan sonra bu saç düzleştirme olayına bir alıştı. O günden sonra hatırlamıyorum yani kıvırcık yaptı. Keza ben de öyle. Ben sadece artık hani çocuklardan dolayı çok yorgun olduğumda yapamazsam çıkıyorum öyle yani. Hani tamam o kadar kötü görünmüyor da o kabarıklığı ben çok sevmiyorum. Böyle daha sakin, daha güzel bence. Evet, böyle hafif üstünden geçiyorum. Bitti yani bu kadar. Kapatayım makinemi de. Evet. Tamam. Saçlarımız hazır. Birazcık yine bir pompa sıkacağım bundan. Dediğim gibi günde sadece bir pompa sıkıyorum ve elime boylarına sadece dip gelmeden yediriyoruz. Yani ben bunu 90 küsür civarı aldım ama milimi zaten yüksek, yani 100 milim bayağı gider. Tavsiye ederim, gerçekten çok iyi. Ki benim saçım bu açma işleminden sonra yıprandığı için işe yaradıysa sizde kesin yarar. Evet, tamam. Şimdi saç işlemi bitti. Evet, makyaja gideceğim. Şimdi makyajı size birkaç güzel tüyo da vereceğim. Dudağımda nemlendirici vardı. Onu yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi makyaja geçiyorum. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben Kıbrıs'tayken, daha bekarken internet üzerinden, yani Instagram üzerinden bir Full Lips diye bir site vardı. Onun çekilişi vardı. Katılmak istemişim. Benim dudaklarım da küçük. Yani o kadar küçük değil tabii ki de. Daha böyle birazcık dolgun olabilir bence. Daha güzel olur. Zaten çağımızın modası. Neyse, çekilişleri vardı. Ona katıldım. Ve kazanana Full Lips hediyeydi. Kazandım. Ve Türkiye'den Kıbrıs'a, yani bundan bir 5 yıl öncesinden bahsediyorum, gönderdiler gerçekten. Bu konuda çok teşekkür ediyorum halen. Sonra bendeki o Full Lips'i ablam sağ olsun çok beğendiği için yana yana benden kaçırdı, aldı onu. Ben de Trendyol'da tekrardan buldum. Tabii istediğim boyut bu değildi. Böyle göstereyim. Evet, görünüyor. Bundan geldi ama olsun. Yani bunu şimdi göstereceğim nasıl yapıldığını. Gerçekten işe yarıyor. Bunun için önemli olan dudağınızın kuru olması. Başlıyoruz ve mesela şimdi uç böyle ya. Dudaklarınızın hafif kenarları dışarıda kalacak şekilde vakum gibi kendinize çekeceksiniz. Nefesinizi içinize çekeceksiniz ve bu dudağınıza yapışacak.
Evet, görüyorsunuz. Yakınlaşıyorum. Yani bir kapakla olabileceği kadar oldu. Şimdi bunda ben birazcık alışana kadar zorluk çekeceğim galiba. Neden? Çünkü benim diğer kapağım daha böyle yassıydı. Ona daha iyi aşina olduğum için daha iyi yapıyordum. Şimdi bununla ara ara yine yapacağım ki biraz kalıcılığı iyi olsun. Ama görüyorsunuz yani. Çok güzel doğal bir dolgunluk veriyor. Şimdi hemen makyajıma başlayacağım. Evet, şimdi başlıyorum. İki fondöteni karıştırdım. Yves Rocher ve L'Oréal Paris. Değil mi? L'Oréal mi? Sonra markalar birbirini düşürmeyelim. Aynen. Evet. Biraz ten makyajı kapatıcılığı yüksek yapmak istiyorum. Önce her yere. Burnumun ucunda da sivilce çıkacak zamanı buldu. Bir gözüm şişer, bir sivilce çıkar. Nasıl nazara geliyorum arkadaşlar ya. Yapmayalım lütfen. Şimdi güzelce yayalım. Evet, şimdi hemen kapatıcımı sürmek istiyorum. MAC Pro Longwear'dan biraz kaldı. Dibinde yani, can çekişiyor da. Çıkanla şansımı deneyeyim. Çok canlı sıçık. Oh. Çok seviyorum bunu ya. Çok güzel. Göz kapağıma da ondan süreceğim. Yani ben yine galiba bundan alacağım çünkü çok güzel ya. En çok beğendiğim kapatıcı diyebilirim. Bunu biraz neredeydi? Bu MAC'in bir diğer kapatıcısıyla karıştıracağım. Böyle aralarını pıt pıt. Böyle yoğun kapatıcılık olsun istiyorum. Hemen devam ediyoruz. Tamam. Şimdi biraz baking tarzı yapacağım. Çünkü en başta dediğim gibi biraz kapatıcılığı yoğun olsun istiyorum. Şimdi normal bir pudra fırçasıyla da diğer kısımları hafif hafif getireceğim. Sabitlemek için. Nasıl görünüyoruz? Evet, şimdi asıl önemli kısım. Önce kaşlarını dolduracağım. Daha sonra hemen gözlerimi renklendireceğim. Çok hafif dolduracağım. Çünkü çok kalın görünmesini istemiyorum.
Ben de yeni modaya uyuyorum. Ya uyumaya başladım diyeyim, hani kaşlarımı kesmiyorum, böyle yakından göstereyim biraz. Benim öyle çok kaşlarım falan çok çabuk uyumaz ya. Uyumaz ne ya? Çocuklara gitti aklım. Uzamaz. O yüzden hem şanslıyım hem şanssızım diyeyim. Biraz sabitleyeceğim. Şimdi bu baking'i çok bekletmek istemiyorum ben. Çok gerilme olsun istemiyorum. Ay, fırçamı nereye koydum? Heh, buradaymış. Onu temizleyeceğim hemen. Süpüreceğim. Fırçada kalanla da göz kapağımın üzerine geçiyorum. Evet. Aynadan da bakıyorum. Gayet iyi oldu. Şu an çok temiz. Görüyorsunuz. Ben bugün far olarak NYX'i kullanacağım. Babasıyla tartıştılar. Bebişkom. Hemen başlayalım bakalım. Nasıl bir göz makyajı çıkacak ortaya. Hangi tonlar yapsam, kazağıma uygun bir ton yapmak istiyorum aslında. Tamam, başlayalım şimdi. Şimdi bir hangilerini kullandığımı söylemeyeceğim. Sadece makyajı göstermek istiyorum. Öncelikle tüm göz kapağıma orta açık tonlarda bir baz oluşturuyorum. Evet. Şimdi şöyle bir fırça alıp, bu neymiş? Smudge diye bir marka. Karıştırma fırçası yani. Ha yo pardon. Ben diyorum bu ne? Bir kısmı yani oturtturma, diğeri de karıştırma, ekotulusun. Yazmışlar yani ne için diye. Şimdi buralar hafif nasıl diyeyim, parlak bir baz oluşturdum. Yine hafif parlak ve mat bir rengi karıştırıp gölge oluşturacağım. Ve şöyle yapacağım arkadaşlar. Kaşlarımın bittiği noktadan kirpik son dibine kadar şöyle gelecek. Ve bu bizim gözlerimizi daha çekik gösterecek. Başlayalım. Görüyorsunuz, hemen gölgemiz oluşuyor bile. Ve şöyle yapın arkadaşlar, benden hani naçizane bir fikir olarak, tavsiye olarak. Hani bir gözü yapayım bitireyim olsun, diğerine geçim yapmayın. Çünkü o zaman tam bilemiyorsunuz. O yüzden yaptığınız her işlemi diğer gözünüzde de yapıp öylelikle yani eş zamanlı gitmeye çalışın, öyle söyleyeyim. Bugün eyeliner kullanmak istemiyorum. Hep eyeliner olmaz değil mi ama?
Evet. Alt kirpik diplerime de geçeceğim biraz. Evet. Şu an her şey tam istediğim gibi gidiyor. Tamam. Şimdi çok hafif ışıltı vermek için, yani yoğun pigment değil, hafif ışıltı vermek için aynı fırçayı birazcık temizleyeceğim. Bu böyleydi. Şimdi ara sıra videoya bakıyorum ki çekiyor mu çekmiyor mu diye. Gözüm. Gözüme de bugünlerde bir şey oluyor yani. Alerji olmuştu. Geçen bayağı şişmişti. Doktora gitmişti. Doktor dedi alerji olmuş. Bilmem neyden oldu da. Şimdi şey istiyorum da bir küçük bir farım vardı benim. Aynen. Wet n Wild'ın siyah bir küçük farı var. Onunla bir kahve tonunu karıştıracağım. Ve eyeliner tarzı yapacağım. Küçük eyeliner. Bakayım çekiyor mu? Çekiyor. Böyle tamamen diplere uygulama yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi benim far uygulamam bitti. Göstermek istiyorum yakından. Ve hafif de kirpik diplerime yine farla bir eyeliner efekti, bir gölgelendirme yaptım kirpik diplerime. Elimin halini görüyorsunuz. Şimdi göz kalemi çekeceğim, gözümün içerisine siyah. Tamam. Onu da hafif dağıtacağım yine. Yani şimdi göz kalemi sürdüğümüzde hafif alt kirpik diplerinden birazcık aşağı geldiği için onu dağıtırsak daha iyi oluyor. Bu kadar yani, çok değil. Çok olmasına gerek yok. Şimdi hemen rimel süreceğim. Hemen. Evet. Önce Max Factor'dan süreceğim birazcık.
Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Alt kirpik diplerime bitmiş bir rimelden süreceğim. Yani bunu böyle yapmamın sebebi de alt kirpiklerimin çok böyle rimel sürdüğüm çok göze batmasın. Daha doğal olsun. Şimdi birazcık kururken tabii ki daha tek kat sürdüm. Tek kat bile denmez de. O kururken ben hafif kontör yapacağım. Kontör yapacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım kontürümüze. Çok aşağı getirmiyorum. Çok içe de getirmiyorum. Yani gerek yok böyle yapmaya. Tam şu kısımdan görüyorsunuz. Yukarıya iyice blend yapıyoruz. Evet, kontür uygulaması bitti. Çok hafif allık geçeceğim. Böyle pembe tonlarla ve biraz daha sıcak ton karıştıracağım. Burnumun ucunu da hafif uyguluyorum. Ve çene altı hafif ısıtmak için yüzü. Şimdi çok hafif burun kenarıma da kontür yapacağım. Aşkımın sesi geliyor arkadan. Kurban olurum. Şimdi highlight uygulayacağız. Yani bazen ışıkta o kadar çok belli olmuyor uyguladığımız ürünler. Ama biz onu fotoğrafta çıkartmak için her türlü pozu veriyoruz. Evet arkadaşlar, ben hemen bitirdim sayılır. Şimdi rimel uygulamama devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben rujumu da sürdüm. Bebişimin karnını doyurduğum için oraları pek çekemedim. Babası onunla oynamaya çalışıyor şu an. Böyle bir makyajımı paylaşmak istedim sizlerle. Yani ben beğendim. Bence böyle doğal, gölgeli, abartı olmayan, öyle kirpiğe falan ihtiyaç duymayacağınız ve şık olabileceğiniz bir makyaj diye düşünüyorum. Gerçekten hani zaten baktığımda da bunu net bir şekilde görebiliyorum. Sadece birazcık daha şu an rimel süreceğim. O da benim kirpiklerim daha önce söylediğim gibi küçük olduğu için sadece biraz daha kalkık görünmesini istiyorum. Böyle dudak kalemi sürdüm. Zaten üzerine de lip gloss. Böyleyle göstermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böyle makyajların, bazı teknik bilgilerin, örneğin bu kapak gibi
Böyle teknik bilgilerinin size iletmemizi istiyorsanız, konuşamadım yine. İletmemizi istiyorsanız bize yazın arkadaşlar. Instagram hesabımıza takip ederseniz çok sevinirim. Tabii ki bunun bir fotoğrafı gelecek. Fotoğrafını paylaşacağım. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarla bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.